اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Jadi, tanyoe bak malam nisfu, Allah Subhanahu wa Ta'ala mandum geupeuampon desya. Nyang han geupeuampon ureuëng musyrik, atau orang yang memutuskan rahim, ureuëng nyang koh saudara. Hah? Ureuëng koh silaturahmi. Atau durhaka akan wahai bapaknya. Ureuëng nyang durhaka ureuëng chik. Atau musyahin pada hatinya, yakni benci akan seorang. Benci keu gob lam até geuh. Geukeubah rasa kebencian lam até geuh. Nyoe meunyoe malam nisfu, nyoe han geupeuampon. Maka tiada diampunkan pada malam nisfu Sya'ban. Maka sanya telah sebutlah dalam beberapa riwayat orang yang diharamkan daripada maghfirah pada malamnya, sebab barang yang dikerjakan daripada dosa. Yaitu, lheueh nyan geupeugah lom, na padum droe ureuëng nyan meunyoe talakukan bak nisfu Sya'ban, nyoe han geupeumeu'ah lé Allah. Qatilun, yang membunuh akan orang yang diharamkan membunuh pada syarak. Yang pertama, ureuëng nyang han geupeumeu'ah lé Allah bak nisfu Sya'ban, bahkan geupeuhareuem peumeu'ah, ureuëng nyang poh gob, hana geutobat-tobat, walau hana geupoh lé. Tapi gobnyan teumasok beukah ureuëng poh gob. Hana geulakée meu'ah, hana geutobat. Nyan meunyoe mantong gobnyan bak nisfu Sya'ban geukategorikan ureuëng nyang poh gob, nyoe hana geupeumeu'ah. Nah. Ka. Dan arrafun, yaitu orang yang mengkhabarkan khabar orang yang dahulu kala. Nyang keudua, ureuëng nyang han geupeuampon lé Allah bak nisfu Sya'ban, ureuëng nyang peugah hikayat-hikayat awai. Lagée ureuëng main sandiwara, hikayat-hikayat hana jeulaih, hana jeulaih referensi. Hah? Nah, peugah-peugah dongeng. Dan musawwirun, orang yang membuat rupa hewan. Dan jikalau tiada banding sekalipun seperti kuda bersayap. Musawwirun, ureuëng nyang luki hewan, ureuëng nyang uki. Tapi meunyoe gamba hana peue, lagée patong. Peugét patong binatang, peugét patong pahlawan. Cut Nyak Dhien peugét Cut Meutia. Teungku Ma, na dum meunan hareuga pahlawan peugét tahareuem. Hanjeuet peugét patong, desya. Meunyoe mantong geutanyoe bak nisfu Sya'ban patong nyan nyang tapeugét lé geutanyoe atawa takuasai lé geutanyoe, gob peugét tapi tamilék lé geutanyoe. Nyan bak nisfu Sya'ban hana geupeumeu'ah lé Allah. Walau nyang tapeugét nyan binatang nyang hana bandingan. Lagée cuntoh kuda sayeuep, pane bandingan nyan? Hah? Hana cuntoh, tapi teutap hareuem cit. Desya. Desya cit kah? Dan mudminu khamar, yang mengkekalkan minum arak. Ureuëng nyang sabe jieb arak. Miep sabu, geupiep gelek keudroe ata mabök-mabök. Hana geutobat-tobat nisfu ka itamong. Nyan hana geupeumeu'ah lé Allah. Dan mendiami zina, yang mengkekalkan zina. Ureuëng nyang sabe gadôh gobnyan geumeuzina. Zina keunoe, zina keudeh, seulingkuh keunoe, seulingkuh keudeh. Hana geutobat lam nisfu Sya'ban, nyoe hana geupeumeu'ah. Dan aqqun, yang mendurhakakan dua ibu bapak. Ka geupeugah lom, brat that geupeugah lé geutanyoe. Bak nisfu Sya'ban ka peudinggo geupeugah, meunyoe tanyoe tameureuka ngon ureuëng chik, takheun beurangkapeue keu ureuëng chik, nyoe hana amphon desya bak nisfu Sya'ban. Ya? Nah. Dan sahir, Orang yang membuat sihir akan orang, dukun santet, jak keunong gob, eh? Ha, jak peulek gob. Nyan jeuet. Nyan meunyoe mantong bak nisfu Syakban tanyoe tukang peukeunong-keunong gob, tukang boh doa sehingga gob sakét, nyan hana geupeumeu'ah lé Allah, meunyoe bak malam nisfu Syakban nyan. Nah. Dan kahin, orang yang mengkhabarkan yang hendak jatuh pada tahun yang lagi akan datang. Kahin nyan paranormal. Jak tu peukheun, jak peugah keujadian keu ukeue. Jak deubak-deubak, kon sesuai ngon ileumèe. Kon sesuai deungon prosedur ngon peugah lam rumoh droe nyan nanti. Lagèe ureueng jak eu jodoh, jak eu bintang. Tapi bèk tayakin keu bintang nyan. Manyang tanda sagai. Meuseujid nyan meunawa. Ka reudôk. Nyan watèe ka reudôk, tateungoh pham laju ukeue nyan keuneuk ujeuen. Tapi bèk tayakin tanyoe. Watèe ka reudôk ujeuen, kadang na reudôk tak ujeuen. Nyan dari nyan tapham keu ukeue nyan, nyan hana ukeue. Nyan dalalah, fahmu amrin min amrin akhar. Ya? Nyoe paranormal. Lagèe lam TV nyan. Beudôh seukelompok ureueng jak teuk jak tanyong, "Ilôn kiban thon 2030 kiban, ék kaya ku? Ék na jodoh ku?" "Oh, na jodoh droeneuh. Abuwa pulan, abuwa pulin." Nyan jak tanyong. Heh? Nyan meunyoe keunan tajak murajaah, nyan jeuet. Nyan. Dah. Nyan, bang. Dan hasid, orang yang dengki akan orang suka ia hilang nikmat itu. Ureueng nyang han geupeumeu'ah lom bak nisfu Syakban, ureueng nyang seunang gadôh keu nikmat gob. Seunang keu nikmat gob gadôh. Meunyoe gob seunang, nyan susah. Meunyoe susah gob, nyan seunang geuh. Hah? Watèe gob ka le péng, gob ka beurasi, gob le meukat, nyan ka susah geuh nyan ngiring. Hah? Watèe geudeungoe meukat ka hana lé göt, tadeungoe keudè gob ka tutong, nyan ka seunang nyan. Nyan geukheun dengki. Gob ka ibloe moto, tanyoe ka dengki lam até. Gob ka ipeugöt rumoh, tanyoe ka dengki lam até. Aneuk gob ka troh jodoh, tanyoe ka sakét até nyoe. Hah? Dak jeuet nyan jodoh nyan ubek jadeh. Walau ka iba tanda, walau ka iba ureueng tuha, lam até teuh ubek jadeh, nyan dengki. Ka troh keudeh, ka geutrok jodoh, mana peugah ka geujak lé Allah keudeh. Mungken lé geujak keudeh, geujak bak tanyoe. Nyang dak dengki keupeue? Karena nikmat nyoe geupeugah Allah Taala peuduek. Meutacita-cita lam até nikmat nyang beugadôh bak gob, sama deungon lagèe taprotes Allah. Lagèe ka takheun bak Allah, "Keupeue na peuduek keunan?" Peue kheun hareuta. Keu ureueng iri até, ureueng dengki nyoe sama deungon lagèe protes Tuhan. Nah. Dan fatanun yang mengadu-ngadu antara dua orang dengan fasik supaya berkelahi. Lheueh nyan ureueng nyang han geupeumeu'ah lé Allah lom bak nisfu Syakban, ureueng nyang adu domba gob. Geujak keunoe gak peugah meunoe, geujak keudeh gak peugah meudeh, supaya dua droe ureueng beuimpaki. Nyan geukheun fatanun, ureueng adu domba gob. Meunyoe malam nisfu tanyoe han talakèe meu'ah, nyan meunyoe mantong tapaki gob 'oh watèe tajak beurangkapeue, nyan tanyoe adu domba. Nyan hana amphon bak nisfu Syakban. Maka setiap informasi tathom lam até teuh. Nyoe tapeugah nyoe jeuet karu, nyoe tapeugah nyoe cre gob ngon ureueng inong, bèk tapeugah. Bèk gohlom habéh peugah awai talapor bak po. Ada buah kon-kon. Leubeh-leubeh nyang tapeukaru nyoe adalah rumah tangga gob. Lajak itanyong bak inong, "Peue teupeue? Lakoe kah ka geumeucewek laén. Kah ka magun-magun ju rumoh nyoe ka seumeurah ju karôn broh hék keuh." Ada peue ideh, laén tan. Hah? Sekto geuduek dua geuh. Nya. Nyan tajak bak lakoe, phon teupeue, peurumoh droen seulingkoh. Meupakè dua geuh. Oleh hana. Nya. Ka? Nyang keu bahaya. Dan asyarun, Orang mengambil usyur, mengambil pajak, mengambil cukai. Ureuëng cok pajak hana resmi. Hana peue-peue ka pajak, hana peue-peue ka cukai. Nyan jeuet, hana nyang resmi lagée pemerintah ataupun na kesepakatan. Nyoe pulan, nyoe pulen na sepakatan, meunyoe teukeudi na keujadian meunoe, payah jok keunoe, jok keudeh. Nyan na kira lagée meuseu padé keujruen. Nyan keu daerah kamoe padé ie, padé keujruen. Nyan na kira nyan cukai. Nyoe pajak preman. Preman-preman droe lam daerah. Nyoe jok péng kamoe. Nyoe meunyoe hana kugulong lapak-lapak na. Nyan nyang han keumah lé Allah bak Nisfu Syakban. Tapi meunyoe hak keureuja, hak keamanan, meunurot keamanan. Nyang na ladôm meunoe hak keamanan, di aman hana. Gah? Nyan hana hak cok. Nah. Ha. Dan mudribun, orang yang melakukan jualan dengan sumpah yang dusta. Ureuëng nyang meusumpah han geupeuamphon lom, nyang meusumpah sulet watée geupubloe barang. Geupubloe barang geuh nyan meuseu na geupubloe 1 juta. Neukée kureueng gob, hai kiban gob kureueng, demi Allah lôn kubloe Medan 1 juta. Padahai geubloe 900, nyan sumpah sulet. Ka meusumpah soe jeuet lakée kureueng lom. Dai tanyoe meunoe, óh watée na ureuëng lakée kureueng bèk beungèh teuh. Nyoe dak teuh na ureuëng lakée kureueng kheun nyang teuh. Ureuëng nyan meunan ureuëng lakée kureueng. Tem tapi, tapi, han tapi ka, ka hana. Nyan dak tadhôi pu, ladôm na ureuëng inong tatamong bloe. Lakée kureueng nyang beungèh keuh. Nyan, tu na buka beurambot, beungèh keuh lakée kureueng. Ada ladôm teuma mayang. Gah? Nyan, mai nyang ka geumukat. Biasa di tiep mukat ka na nyang lakée kureueng. Ya, tawar-menawar. Lam kitab jeuet tawar-menawar. Peue masalah nyang beungèh teuh ureuëng tawar? Oh, han jitabi ka gah na. Bèk dah jak urat nyoe. Nyang lakée kureueng pak jak urat keudeh. Nyan, ya. Nyan, hai bèk meulampaui bataih lakée kureueng cit. Sampai sijeuem lakée kureueng. Dudoe ka han jadi. Hah? Ha, ban. Dan rafidin. Orang yang benci akan sahabat Nabi. Ureuëng nyang beungèh keu sahabat. Nyan rafidin. Eh? Keu Nabi cinta. Tapi meunyoe sahabat Nabi hana beungèh. Beungèh that-that. Teumasok ureuëng beungèh sahabat, ateueh nama geupeugah sahabat. Beungèh hai patéh. Na keu lom nyan sahabat peugah. Nyan sahabat peugah, sahabat Nabi cit. Hai payah deungoe. Nyang Nabi ngon sahabat, nyan sahabat. Ya. Hai geukheun Nabi, "Ashabi kan nujum, sahabatku bagai bintang." Man setiap nyang geupeugah lé Nabi, lé sahabat nyan. Walau keudeh, peue kheun sahabat nyoe geupeugah hana maksum. Tapi geulindungi lé Allah cit. Meunyoe maksum laju meunoe, teulindungi nibak desya, nyan bak Nabi. Tapi meunyoe bak sahabat hana. Tapi sahabat nyoe hana meudosa. Itulah. Eh? Payah deungoe cit. Karena ureuëng nyang paleng dekat ngon Rasulullah sahabat. Ureuëng nyang teuoh kiban seuluk-beuluk peurkembangan agama nyang keu sahabat. Nyoe lé sahabat nyoe paleng cinta keu Rasulullah. Paleng geuhargai Rasulullah. Bèk lé soal agama, soal makanan mantong, soal donya, meunyoe hana seutuju Rasulullah han geupeubuet. Nyan sahabat kiban. Ya. Ha. Dan tiap-tiap orang yang bid'ah, ureuëng bid'ah. Nyan bid'ah bila geupeugah bunoe. Nyan na dali droe. Han jeuet tapeugah, bukon na takrif droe, definisi droe. Nyoe takrif bid'ah bèk tapeugah peugah teuh. Ih, takrif nyoe seubeuna jih ka na lam forum. Nyang bukon seucara uruf ka na nyoe. Bèk tapeugah-peugah keudroe takrif definisi. Ya. Meuseu contoh geupeugah lam kitab mantek. Nyang geukheun ureuëng kiban. Ya, troh bak ureuëng na takrif, na definisi. Hai hewan atek. Ya. Dek-dek ko, boh ka neupeugah-peugah ureuëng. Ureuëng nyan peue makna, peue atra maksud ureuëng. Hai hewan atek. Ya, ureuëng nyang hewan atek, hewan, bukon sesuatu yang bisa bergerak. Dan seumiké deungon keukuatan, deungon kuah. Nyang keu nyan insan. Tiap peukarang teuh insan laén, tanyoe makna laén hanjeuet. Ya? Tiap rakét teuh definisi keudroe teuh, nyoe hanjeuet. Ijih teuh nyang ka keusepakatan uruf seucara bahasa nyan takrif, definisi hanjeuet tabalek laén nyoe. Nyan, tabalek laén nyoe, meuseu keubeue. Nyang ka geuboh nan lé ureueng awai nyang keubeue, tapeugah tiep nyoe leumo. Putra nyan. Keubeue jak nyan leumo. Keudroe tapeugah, seucara uruf nyan putra geukheun keubeue. Oh, meunyoe ka nan keubeue na kaedah droe. Berarti al-hukmu tunatu bil ismi, huköm meuikat ngon nama. Berarti meunyoe nan keubeue jeuet pajoh. Kana keubeue na lam kitab. Meunan cit leumo. Ya? Meunan cit kaméng. Mandum na definisi maséng-maséng. Lagèe kheun seumayang. Itu nyang bahas seumayang. Kiban nyang keu seumayang. Hai definisi seumayang, af'alun wa aqwalun. Perbuatan dan perkataan yang dimulai dengan takbir, disudahi dengan salam. Nyan definisi nyang ka akurat. Tiap peugah laén definisi, hanjeuet. Meunan cit meuwoe eunteuk keu bid'ah nyang ka lheueh keusepakatan uruf nyang muktabar kiban definisi bid'ah. Tiap peugah teuh nyang makna bid'ah droe teuh, nyang ka han geuteurimong nyan. Nyan peureuseh ka tapeugah bunoe. Ka sepakat uruf keu meunyoe nyang meulungkeng keubeue, tapeugah kaméng teuh, pane teurimong. Ya? Ya, nyan ban cara jih. Ha. Lanjut tiap jih peue lagèe nyang ka geuartikan seucara uruf, seucara keubanyakan. Teuh ya kheun bid'ah. Nyang keu nyan, oh, meunyoe 'oh watèe ta-eu arti bid'ah, 'oh watèe taboh definisi bid'ah, hana itamong lam bid'ah, hana masalah. Ya? Ya, keu bèk yo-yo di nyoe. Bèk hana muphom ka keunong ultimatum, ka bid'ah. Ka dalalah. Ka lam nuraka. Hana na ya. Bahkan na nyang bid'ah wajéb peubuet. Lagèe contoh jameun Al-Quran, pat meutuléh kan bak peuleupeuet keureumah. Quran bak peuleupeuet keureumah. Bak kulét kayèe. Inan meutuléh. Lé Saidina Utsman dudoe geupeusaho mandum. Kana pakon? Kana peurintah Allah dan peurintah Rasul, geutanyoe menyelamatkan ilmu. Ilmu nyoe bisa seulamat, beuseulamat ayat ngon hadih. Han mungken seulamat meunyoe hana tabukukan. Geukumpolkan dari bak keuleupeuet keureumah, bak kulét kayèe, geupeugöt saboh Alkitab, nyang keu Al-Quran. Maka sampoe noe hat gara-gara Saidina Utsman geupeugöt Al-Quran, sampoe noe hat tanyoe jeuet damai. Meunyoe tabayang Quran teuk masa Nabi, meutuléh bak peuleupeuet keureumah, pat taneuk beuet nyan? Pat taneuk peubuet? Hana pat tabeuet. Wayah tatelepon awak Arab, ka kirém Quran nyan peuleupeuet keureumah dua krek. Kalau troh keunoe tutong. Ya? Ya, nyan ban salah. Jadi bèk salah definisikan bid'ah. Ya? Ya, bèk na muphom ka bid'ah. Nyang han geubi bid'ah dalalah lam nuraka, nyan bid'ah dalalah. Adapun meunyoe bid'ah nyan jeuet keu maslahah, jeuet keu keubaikan, walau keudeh hana bak Nabi, tapi na nyang wajéb peubuet, na nyang sunat peubuet. Ya? Nyan ban cara jih. Jadi bèk hana muphom ka bid'ah nyan. Samadiyah pih ka bid'ah, wa qul ja ka bid'ah. Lagèe ureueng kheun wa qul ja lawét nyoe na. Na ureueng peugah nyan peue ka, Nabi ka hana wa qul ja. Padahai nyang geupeugah Al-Quran jeuet keu ubat, Allah Taala cit. Nyan na ureueng protes, wa qul ja nyan. Al-Quran keunan geupeugah, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa." Nyan na ayat. Kamoe peutrön nibak Al-Quran, akan dianya Al-Quran itu jeuet keu ubat. Nyan meunyoe minal Quran nyan seucara pendapat nyang kuat, min nyan keuneuk peugah ubena Al-Quran manyum jeuet keu ubat. Asyifa, syifa nyoe ubat. Laén peunyakét. Man peue ubat? Hai dum peue ubat jeuet, peue keuh ubat lahé, peue ubat batén. Ya? Teuh batén tanyoe, na depresi pikiran teuh. Kadang-kadang persoalan, meunyoe keuyakinan tanyoe ngon Al-Quran puléh. Dah. Dan man yajurru ridaahu ujuban, orang yang menghila selendangnya mencengangkan dirinya. Dan meunan cit lom, ureuëng nyang han keumah lé Allah, ureuëng nyang teukabu, geutarek rida ujub, makna jih teukabu. Hah? Teukabu rot harta, teukabu rot segala-galanya, teukabu, sombong, mbong. Nyang keumah lé Allah. Nah, ya. Dan laibun syatranji, orang yang main catur. Ya, ureuëng main catur. Ureuëng main seukak. Ya, pat peugah nyoe. Ya, kon salah ureuëng peugah, ka geutuléh pat. Maka mungken han takheun ka meutuléh. Nyan meunyoe malam nisfu geutanyoe mantong tamain catur, watée kheun catur teumasok seukak. Teumasok catur nyan seukak, teumasok batée nyang teumasok dalam jeuneh catur, meunyoe mantong tamain nisfu hana tapiôh, hana tatobat, nyan hana geukeumah lé Allah. Teumasok ureuëng seudia teumpat. Ureuëng keudè hana geumeukat, tapi keudè bak keudè nyan geuhnyan seudiakan. Nyan jeuet. Hah? Na dong alasan ramé keudè, ramé ureuëng, ka geubloe seukak ubé raya. Geubloe guda ubé raya, karab ubé guda asli. Hah? Dong seukak-seukak rak nyan keudroe geuleukoh. Ataupun na keudè nyang seudiakan main batée. Mulai deungon lheueh suboh geupéh ék nam inan sampoe cot uroe. Geuwoe rumoh jak pajoh bu tok. Asai ka deuk ka hék geupéh ék nam, kiban ka masak bu. Nyan bèk neubi nyan, ék nam pajoh neukheun. Hah? Ha, ban. Ha, ha? Saban jih. Lewat HP nyoe. Hah? Ha, kana bak HP nyan kon catur jikheun. Dan sahibul qobah, orang yang main gendang yang peucit teungahnya dan luas dua tepinya. Nyan teumasok han geukeumah, ureuëng main alat musik, main peue kheun, main alah. Nyan, drum band, lagée band, ha, nyan jeuet. Ya. Hareup anak jeuet, ha. Ha. Dan arbatun, orang yang main tambur kecapi. Ya, ureuëng nyang main alat-alat musik gambus nyan, kah? Ha, nyan jeuet. Ha. Ka. Dan segala carti, yaitu segala tentara zalim dan segala orang yang menolongkan mereka itu. Teumasok lom nyang han geukeumah lé Allah, teuntra atau polisi nyang zalim, nyang paksa ureuëng, nyang khianat ureuëng, nyang cok péng ureuëng, nyoe hana geukeumah lé Allah. Meunyoe apabila sidroe aparatur gampông, aparatur negara, aparat TNI atau polisi, meunyoe apabila menekan kepada rakyat, jak paksa rakyat, jak cok péng rakyat dalam nyan, bagi zalim. Nyang geupeugah meunyoe bak nisfu Syakban hana itobat, nyan geukeumah lé Allah. Tapi meunyoe seubaliknya, ngon pangkat geubri lé Allah geutanyoe jeuet keu ibadat, ngon pangkat nyan taayomi ureuëng, ngon pangkat nyan jeuet peurtahanan geutanyoe ureuëng Islam, jeuet meubantu masyarakat, nyan ibadat teuh. Jadi pangkat nyoe jeuet keu ibadat. Meunyoe salah tapeubuet, pangkat nyoe jih jeuet keu donya. Jeuet keu azeub, lagée sikin cit. Meunyoe sikin nyoe, tanyoe parang nyoe, tajak cah glé, tajak cah lampôh jrat, tajak cah lampôh meuseujid, na pahala. Tacok parang, tajak tak gob, jeuet dosa. Jadi kiban tapakée nyan? Pangkat nyan jih keu parang. Hah? Kon mandum asai pangkat ka salah, ka salah jih. Nyan lagée parang bunoe. Tajak bak ureuëng peugöt parang saboh, keupeue na, kok tak teueng. Kok le pahala, ureuëng peugöt na pahala, ureuëng tak teueng na pahala. Nyoe le tapeugah tak teueng di atak ureuëng. Nyoe dosa teuh. Jabatan deungon nyan cit. Nyan. Ya. Tetapi jikalau tiada jatuh daripada mereka itu tobat dengan syaratnya, maka jika ia tobat daripada segala yang dikerjakannya, maka seperti tiada orang mengerjakan dia. Nyan mandum meunyoe hana tatobat. Tapi meunyoe ka tatobat, nyoe ka geumaáh. Tapi deungon seb beusyarat tobat. Nah. Maka jika ia tobat daripada salah yang dikerjakan, maka seperti tiada orang mengerjakan dia. Ka tatobat mandum, nyan lagée hana peubuet lé. Nah, ya. Maka segera olehmu kepada taubat, hai segala saudaraku, dan tinggalkan ghaflah, dan tipu daya dan tuqyanon, ditukar Allah akan segala yang kabeh amal kamu dengan rupa yang gét. Ya. Ka. Nyan tanyoe menjelang keuneuk troh nisfu Syakban. Nyang geuibadat. Artinya, buet nyang brok beureukat roh gohlom nisfu tatuka. Tapeubuet ngon gét. Nyan malam nyan tanyoe tapeuudeb nisfu ngon ibadat teuh. Tataubat bak Allah, geuteurimong lé Allah. Asai bék talakukan ngon buah bunoe. Tataubat beutôi. Ya. Ya. Oh, ma nyoe ka jih nyoe.